Dugang pa na 11 pampublikong eskwelahan sa Bicolan, piguhurot naman na bukasan ngunyang bulan para sa limited face-to-face classes. Yan ang tinutukan live ni Jessica Kalinog. Jessica? Jessie, mga eskwelahang tutugutan sa limited face-to-face classes sa Bicol Region, piga-antisiparan pang madugangan huli sa padagos na pagbaba kan kaso kan COVID-19 sa rehiyon. Nagpuuna ka nakaaging semana ang limited face-to-face classes sa siyam na eskwelahan sa Bicol. Alagad naglalaom si DepEd Bicol Regional Director Dr. Gilbert Sadsad, nasunod naman na makapoon ang 11 iba pa antes matapos ang bulan ni Nobyembre. So far, wala pang go signal kasi magmi-meeting pa lang kami mamaya because of the budget hearing yesterday. Hindi pa natin na-present yung mga additional. Pag na-approvean ng central office, I think next Monday pwede na silang magsimula. Apuera kaini, may mga proseso pang kaipuhan agihan antes makapoon sa nasambitan ng aktibidad ang 11 eskwelahan na pigbibilog kan duwa hali sa Ligaw City, Albay, 3 sa Sorsogon, 5 sa Camarines Sur, asin sa syudad ni Naga. Ongoing ang kanilang school safety assessment at validation ng division office. Marurumdumang enot ng nagpoon ang face-to-face classes kana sa sanggatos na pampublikong eskwelahan sa nasyon, kung sa nasa 5,245 na kinder hasta grade 3 ang nagpartisipar. Asin piglalauman man na madudugangan pa ini sa masurunod na bulan. Padagos man napigian kaminar kan DepEd ang iba pang stakeholders na makipagtabangan sa inda para masyerto ang seguridad kan mga mapartisipar sa liwat na pagbukas kan mga eskwelahan sa tahaw kan nagpapadagos pang pandemya. Balik sa imo, Jessie. Jos Mabalos, Jessica.